1995 азы ӕвдӕм январ Хуссар Ирыстоны ног историйы фыст ӕрцыд тугӕйдзаг цыппурсӕй, уымӕн ӕмӕ ӕхсӕзӕм январы ӕхсӕв Гуырдзыстоны афтӕхуыйнӕг милицийы дӕлхӕйттӕ сусӕгӕй ӕрбацыдысты фынӕй горӕтмӕ. Уый уыд развӕлгъау бацӕттӕгонд провокаци. Гуырдзиаг милици ӕмӕ неформалты къордтӕ ӕрӕхгӕдтой фӕндӕгтӕ, бацахстой горӕты централон хӕйттӕ. Райдианы уал ӕхстой уӕлдӕфы, ӕнхъӕлдтой, уымӕй ирӕтты фӕтӕрсын кӕндзысты, фӕлӕ сӕ фӕндтӕ сӕ хъуыры фӕбадтысты. Уыцы уӕззау рӕстӕджы нӕ адӕм кӕд ныхӕй-ныхмӕ баззадысты знагимӕ, уӕддӕр нӕ фӕтасыдысты ӕмӕ аккаг ныхкъуырд дӕттой фыдгулӕн. Адӕмы, уӕлдайдӕр нӕ фӕсивӕды хъӕбатырдзинад уынгӕ, гуырдзиаг националисттӕ лидзинаг фесты горӕтӕй. Уый уыдис нӕ адӕмы фыццаг уӕлахизтӕй сӕ иу ӕмӕ бындур ӕрывӕрдта нӕ абоны сӕрибар ӕмӕ хӕдбар паддзахадӕн. Нӕ хъӕбатыр фӕсивӕд горӕтӕй аппӕрста знаджы. Фӕлӕ гуырдзиаг лӕгмортӕ ӕмӕ ахӕстӕтты цы наркомантӕ уыд, уыдон ӕрӕнцадысты горӕтмӕ хӕстӕг хъӕуты, ӕрӕхгӕдтой фӕндӕгтӕ ӕмӕ-иу сӕ къухмӕ чи бахауд, уыдоны алыхуызон тухӕнӕй мардтой ӕмӕ сын чи фӕнымайдзӕн сӕ сырдон митӕ, суанг 2000 стӕм азы онгмӕ. Фӕлӕ фӕивта дуг. Уӕрӕсейы Федерацийы сӕргъ лӕууыдысты зондджын ӕмӕ куырыхон политиктӕ Владимир Путин ӕмӕ Дмитрий Медведев. Уыдон августы Гуырдзыстоны радон агрессийы рӕстӕджы мӕлӕтӕй фервӕзын кодтой Хуссар Ирыстоны адӕмы ӕмӕ сын банымадтой сӕ хӕдбардзинад. Ирыстоны зӕхмӕ ӕрцыд сабырдзинад. Цыппурсы стыр бон знаг сфӕнд кодта ирон адӕмы сыскъуынын, фӕлӕ йын нӕ бантыст. Рухсаг уӕд Иры дзӕнӕттаг хъӕбатыртӕ. Четкоты Регина, Кокойты Анжела, Куымӕридтаты Фатима информацион рауагъд абон.